yapmayı öğreteceğim. Önce hamur alıyoruz. Sonra yoğuruyoruz böyle. Sonra açıyoruz. bir tane şeklimizi alıyoruz. Demirden ya da plastikten. Batırıyoruz ve kenarlarını çıkarıyoruz. Sonra kurabiyeyi oradan içten çıkartıyoruz. Sonra kalan parçayla küçük bir tane şekil bakıyoruz. Böyle. Ya. Şimdi küçük bir şekil bakıyoruz. Kameraya da bakarız tuna. Polis şekli olsun diyorum ben. Size bağlı. Hangi şekil istiyorsanız. Hangi şekiller varsa. Evet ustam. Sonra şöyle koyuyoruz. Hamur bittiğinde zaten kurabiyeler de hazırdır.